lagi barang-barangnya, guys, ya. Di depan samping, bagaimana tampilan pelek Polres ini di bagaimana tampilan ini di Peleg, ProGuides, celor. Lebar 7 depan, belakangnya 8,5 ya.